הנכם עוברים עכשיו לשידור. לסיום, נתקו את הקו, או הקישו על 99 להקלטת כותרת. שלום וברכה, א גוטן מועד, קען דינען דעם אייבערשטן אושפיזין פון יעקב אבינו, וועט זיך שמועסן אסאך, אסאך רעדן און זינגען, אסאך ענינים וואס מען דארף. נעכטן גערעדט ביי די שיעור אויף עברית אביסל די אושפיזין פון יעקב, ווי יעקב נסע סוכותה, שטייט דאך דארט והייתם בסוכות ויחנו באיתם, אותיות אמת, דאס איז די בחינה פון יעקב, די בחינה פון די לולב, וטהר לבנו לעבדך באמת, די בחינה פון די אתרוג איז דאך אויך די הארץ, דאס איז די ענין פון די הארץ די אמת, זאל עס מיינען אמת'דיג. יעדער איינער ברענגט אריין זיינע זאכן, יעדער צדיק האט אלעס, אבער יעדער צדיק איז משדר זיינע זאכן וואס אויף דעם איז ער דער רבי. אברהם אבינו דאס איז די אלף בית ער ברענגט אריין א טעם אין אידישקייט. שפעטער דארף מען האבן יראת שמים אויכעט. שוין גערעדט אמנם אין די סדר פון יראה ואהבה בהתגלות מען זעט מראשונים באחרונים איז טאקע דאס דער סדר קודם יראה שפעטער אהבה, אבער בפרט היינטיגע צייטן וואס רובא דרובא מענטשן איז דאס כמעט נישט שייך, איז דאך אלעס נאר אוהבם נדבה דאס וואס דער אייבישטער גיבט, און ווי דער אייבישטער גיבט האבן מיר שוין גערעדט כסדר איז דער סדר פארקערט ויחד לבבנו לאהבה און שפעטער ליראה כמבואר אין נועם אלימלך וכו'. דאס איז דער זמן פון סוכות באופן כללי וואס דער אייבישטער גיבט אהבה. מיר שמועסן ושמחת בחגך והיית אך שמח א גאנץ יאר, און די עיקר שמחה דאס איז שמחה של מצוה וואס דאס איז אהבת השם, וואס דאס געבט מען סוכות אויף א גאנץ יאר. און דאס איז דער ענין דער יסוד פון אברהם אבינו, אבער צו דעם דארף מען דאך יראת שמים, און דאס טאקע דער סדר הייבט זיך אן דווקא מיט אברהם און שפעטער יצחק, ווייל דער סדר וואס מען געבט פון אויבן איז קודם אהבה און שפעטער יראה, אבער שפעטער דארף מען זען אז ס'זאל זיין באמת, די אלע קען זיין גרויסע מדריגות און ס'איז נישט קיין אמת, ס'זאל זיין וטהר לבנו לעבדך באמת, און דער יסוד פון אמת, דער נקודה של אמת, דאס געבט יעקב. די אבות הקדושים און די צדיקים האבן אלעס, אבער יעדער איינער געבט זיין זאך. און ס'הייבט זיך טאקע נישט אן מיט אמת, אבער מתוך שלא לשמה בא לשמה, קודם איז נאך דא פניות וכו', וויבאלד ס'איז נאכנישט מתוקן אינגאנצן קומט פניות, אבער לאט לאט איז מען זיך מתקדם ביז מ'קומט אן צום אמת. קיינמאל ווייסט מען נישט ווען ס'איז אמת, ווייל אז מ'מיינט עס איז אמת איז דאס זיכער נישט קיין אמת, אבער אז א מענטש ארבעט כסדר איז ווי נישט דא אפאר מינוטן פון אמת וואס דאס איז מעלה אלעס למפרע כידוע ואין כאן המקום להאריך. דא אסאך צו שמועסן וכו', דער אייבערשטער זאל העלפן זוכה זיין צו אמת, זוכן דעם אמת און זיך נישט נארן. מען זאגט מיר שמועסן אז דער ראש השנה ווערט נמשך א גאנץ יאר, דאס איז דער מזל פון א גאנץ יאר, און דער ראש השנה ווערט נמשך ביז יום כיפור, און בעצם ביז נאך סוכות. מען האט געשמועסט די ענינים פון פרנסה וכו' איז מראש השנה ועד יום הכיפורים, אבער דער ענין פון מצב רוח וואס דער בעל שם טוב זאגט אז אדם נידון בכל יום, און טאקע דער כל יום איז יעדן טאג פון סוכות איז משפיע אויף א אנדערע טאג פון יאר. דער ענין פון שמחה קומט פון סוכות. דער חלק פון ריש שעתא וואס איז נוגע צו דער ענין פון מצב רוח איז שייך צו דער ענין פון סוכות. דערפאר דארף מען זיין זייער נזהר אין דער ענין פון שמחה יעדן טאג עקסטער. וואס מיר שמועסן סוכות איז אנדערש פון פסח אז יעדן טאג איז מען גומר את ההלל, ווי די חזל זאגן אז יעדן טאג איז במידה מסוימת א אנדערע בחינה און עקסטערע יום טוב חלוקים בקרבנותיהם, דארף מען יעדן טאג איבערזאגן די הלל נאכאמאל. יעדן טאג איז דא נאכאמאל מפלתן של רשעים, ווייל די קרבנות דאס קומט דאך אפיציעל צו העלפן די גוים, אבער למעשה ווי מען זאגט להגן עליהם מן היסורים, אבער למעשה ווערן זיי כלים. פוחת והולך אז דווקא דורך די קרבנות ווערן זיי כלים. האבן שוין גערעדט אמאל צו ענטפערן, מצד אחד זאגט מען אז ס'קומט להגן עליהם מן היסורים, און מצד שני זאגט מען פארקערט אז ס'מאכט כלים. האבן שוין גערעדט, אבער למעשה איז זיכער אז אלו ואלו דברי אלקים חיים, זמני דאס להגן עליהם, אבער לטווח הארוך בעצם דאס איז וואס ס'מאכט זיי כלים. ווייל דאס וואס אונז טוען פאר זיי, און זיי אנשטאט צו זאגן שכוח איז אלע צרות וואס זיי האבן אונז אפגעטון, איז אוודאי דאס ברענגט אויף זיי אלע צרות אז בסופו של דבר וועט זיין כליה, זיי וועלן מער נישט האבן קיין זכות קיום. ואין כאן המקום להאריך ס'דא אסאך וואס צו רעדן אין דעם. אבער ממילא מיר שמועסן נאך כסדר אז דער ענין פון הלל דאס קומט אויף מפלתן של רשעים, ואין כאן המקום להאריך פארוואס, אבער דאס איז דער ענין פון הלל. וואו ס'איז דא סתם ניסים קומט נישט קיין הלל, נאר וואו ס'איז דא מפלתה של מלכות צו מפלתן של רשעים, און אט דער ענין פון די קרבנות חלוקים בקרבנותיהם דאס מאכט דאך לטווח ארוך די מפלתן של רשעים, איז דא שטארק דער ענין פון הלל אז יעדן טאג דארף מען עקסטער גומר זיין את ההלל. על כל פנים, כ'האב געזאגט אמאל אזוי ווי מ'געט פאר א מענטש שטארקע טאבלעטן. וואס די מטרה איז נישט קיין רפואה, די מטרה איז צו בארואיגן פון די יסורים. אבער ווער ס'ווייסט אז די סארט שטארקע טאבלעטן בעצם מאכט עס חרוב דעם מענטש. ווען דער מענטש זאל זיך קענען איינהאלטן און עס נישט נעמען וואלט ווען געווען אסאך בעסער. אבער וויבאלד דער מענטש קען נישט אויסהאלטן פון די יסורים, נעמט ער עס. אבער בעצם דאס מאכט חרוב דעם מענטש. דאס איז די פורים. להגן עליהם מן היסורים זמני מאכט זיי עס גוט, אבער בעצם דאס איז די שטארקע כח הקדושה וואס ס'מאכט זיי חרוב, ווייל ווען ס'וועט אראפקומען ווי מער עס קומט אראפ מער ס'קומט אראפ קדושה אויף די וועלט, לתקון עולם במלכות שקי, וועלן זיי זיך מער נישט וועלן זיי זיך מער נישט טרעפן א פלאץ דא. איז טאקע ביידע אמת. מ'זאגט אין תורה שטייט מקרא קודש. שוין גערעדט ואין כאן המקום להאריך אז די מקרא קודש ברענגט אריין אסאך זאכן ברענגט עס ארויס בדרך הפשט בדרך הדרוש והרמז וכו'. בדרך הפשט האבן מיר שוין גערעדט פארשטייט מען אליין אז מקרא קודש איז נישט חול המועד דאס איז נאר די ערשטע טאג אין שמחת תורה אין שביעי של פסח דעמאלטס ווען ס'איז א יום טוב ממש אז ס'איז דא א איסור עשיית מלאכה ס'איז דא א גרעסערע קדושה מ'זעט אין תורה ווען ס'שטייט מקרא קודש שטייט גלייך נאכדעם כל מלאכה לא תעשו. נו, דאס איז די אמת בדרך הפשט. אבער בדרך הדרש קען מען דאך נישט זאגן אזוי ווייל עדיין איז דאס איבעריג אז ס'שטייט דאך כל די איסור עשיית מלאכה וואס דארף שטיין ביידע? בדרך הפשט איז בסדר. דאס איז די הגדרה פון כל מלאכה לא תעשו וויל מען געבן א הגדרה אויף דעם. דער הגדרה איז מקרא קודש. אבער בדרך הדרש איז דאך לא דיבור תורה כלשון בני אדם קען מען דאך נישט זאגן אזוי מוז מען זאגן אז דער מקרא קודש קומט זאגן נאך א זאך. קומט זאגן א זאך פון קדשהו בכסות נקיה ובתפילה במאכל ובמשתה וואס די אלע ענינים במידה מסוימת איז דאס שייך לכאורה חול המועד אויכעט. דאס איז די פשט וואס מצד אחד זאגט מען מקרא קודש חול המועד אויכעט, ביי מוסף זאגט מען ותתן לנו ה' אלוקינו דערמאנט מען יעדן טאג חול המועד מקרא קודש זכר ליציאת מצרים. פארוואס? דאס איז די בדרך הדרש, בדרך הדרש איז דאס שייך במידה מסוימת חול המועד אויכעט. אבער אבער דאס איז וואס מ'האט גערעדט וואס דער טור מוטשעט זיך, אבער דאס איז לכאורה די פשט פארוואס יום טוב ווען מ'מאכט קידוש איז דא דער מנהג אז מ'זאגט חוץ פון דעם ענין זאגט מען עס יום טוב מקרא קודש הזה, דארט רעדט מען פון מקרא קודש בדרך הפשט, וואס עקסטער וואס יעדע קידוש ווען דער יום טוב גייט אריין מאכט מען אויף חול המועד אויכעט, מ'מאכט שוין קידוש דאס איז שוין אויף גאנץ יום טוב ביז סוף יום טוב. אבער עקסטער מאכט מען אויף דעם היינטיגן טאג וואס איז דא א איסור עשיית מלאכה א גרעסערע קדושה דער מקרא קודש בדרך הפשט, אויף דעם מאכט מען עקסטער קידוש, דאס דערמאנט מען עקסטער. מילא איז אלו ואלו דברי אלקים חיים. ס'איז דא דער מקרא קודש בדרך הפשט וואס דאס איז זיכער אז דאס איז נאר יום טוב. אבער ס'איז דא דער מקרא קודש בדרך הדרש פון די איבעריגע ווערטער וואס דאס איז שייך במידה מסוימת חול המועד אויכעט. דער מקרא קודש ברענגט ארויס אסאך זאכן. דער ענין פון הלל איז אויכעט לקרוא את ההלל, מען ליינט די הייליגע זאכן די הייליגע דיבורים פון הלל, מקרא קודש. ווען מיר שמועסן דער זמן שמחתינו כאטשיג ושמחת בחגך איז זיכער לכל הדעות אז ס'האט נישט דווקא מיט סוכות, ס'האט מיט אלע שלש רגלים זיכער און ויש דעות ראש השנה יום כיפור אויכעט, אבער די שלש רגלים די שלש רגלים און שמיני עצרת זיכער. אבער עם כל זה, וויבאלד אין תורה שטייט עס אין מציאות שטייט עס ביי סוכות, אפילו מען ווייסט זיכער אז ס'מיינט נישט נאר סוכות, איז סוכות ספעציעל זמן שמחתינו. און די חזל האבן טאקע מער געמאכט די שמחת בית השואבה, מען האט איבערגעקערט די וועלטן, און בייטאג אויכעט, און בייטאג אויכעט אין בית המקדש האט מען, וואס די גאנצע ארבע מינים אין בית המקדש אין די זיבן טעג איז נישט געווען מצד נטילת לולב, מצד דער ענין פון שמחה, וואס די חזל האבן געוואוסט אז די שמחה קען נישט ווערן געטון, דער שמחה של מצוה, נאר דורך ארבעת המינים. מען טרעפט אז ארבעת המינים איז א ענין פון שמחה, הללוהו במינים בעוגב, איז דא וואס זאגן אז מינים איז ארבעת המינים. מען זעט דארט במנענים אויכעט אז די מנענעים מיינט מען די לולב וואס מאכט נענועים מיט דעם. די ארבעת המינים האט א טבע וואס ס'ברענגט שמחה. ס'איז א חלק פון כלי שיר אויכעט אזא. מילא איז מיר האבן שוין גערעדט אסאך מאל, ס'איז דא דריי סארטן ארבעת המינים, דא די ארבעת המינים פון ביום הראשון וואס דאס איז די ריכטיגע נטילת לולב, אבער די ארבעת המינים וואס איז געווען אין בית המקדש אין די זיבן טעג דאס איז מצד ושמחתם, נאר קים ליה לחזל אז די שמחה קען נישט ווערן געטון נאר דורך ארבעת המינים. ס'איז דא נאך ארבעת המינים וואס אונז מאכן בשאר ימי השבוע וועגן זכר, דאס איז א אנדערע מצוה פון זכר למקדש. פון וואנט לערנען ארויס די חזל זכר למקדש? סברא דאורייתא. מ'זעט אין די תורה די שש זכירות אז די גוטע זאכן דארף מען געדענקען כסדר, איז אוודאי געוויס אז די בית המקדש דארף מען כסדר לעבן. און מיט דעם ענין איז ולדבקה בו די התקשרות צו צדיקים, און אפילו דער צדיק איז שוין אוועק יתיר מבחיוהי, דארף מען כסדר קשה מיתת צדיקים יותר משריפת בית אלוקינו, איז אוודאי א צדיק וואס מען האט זוכה געווען צו קענען דארף מען אים כסדר לעבן און געדענקען ווי ס'האט ווי ס'האט אויסגעקוקט ביי אים א שבת א יום טוב וכו'. ממילא איז דער ענין. וואס אין כאן המקום להאריך אין דעם ענין פון זכר למקדש וכו' די אלע ענינים. דאס איז נאך א עקסטערע נושא וואס מ'דארף עס נאך עקסטער רעדן, וואס בפשטות דארף מען טאקע פארשטיין, אויב ס'איז טאקע נישט מער ווי זכר למקדש, איז וויאזוי האט דער אר"י הקדוש מתקן געווען אז בשאר ימי השבוע איז מען אויך מכוון די אלע כוונות, צו מען זאגן אז די כוונות איז נאך נאר אז די כוונות איז אויך נאר א ענין פון זכר למקדש, אבער ס'איז נישט מסתבר, לכאורה קוקט אויס אין די ספרים אז מ'טוט אויף, און ווי קען זיין אז אמאל האט מען נישט געקענט אויפטון די זאכן דער ענין איז נישט געווען נאר אין בית המקדש, און היינט איז דא דער ענין אין די גאנצע וועלט. און דאס דארף מען טאקע פארשטיין. אבער דאס איז ואין כאן המקום להאריך. לענינינו ונחזור לענינינו דער ענין פון הלל. דער ענין פון הלל איז טאקע דער זמן שמחתינו וויבאלד ס'שטייט סוכות איז סוכות דא דער ענין פון שמחה מער. די זעלבע זאך דער ענין פון מקרא קודש. אז ס'שטייט אין תורה אלה מועדי ה' אשר תקראו אותם מקראי קודש וואס ווי מ'שמועסט איז דאס א רמז אויף הלל אויכעט. להקריב אשה לה' דבר יום ביומו. וואס פשט דער דבר יום ביומו ס'איז חלוקים בקרבנותיהם, איז מקרא קודש דאס ווייזט ארויס אז יעדן טאג איז א עקסטערער טאג און מ'דארף יעדן טאג זאגן מקרא קודש. איז כאטשיג דער אמת איז דער פסוק האט נישט דווקא מיט סוכות ס'האט מיט אלע ימים טובים דבר יום ביומו, אבער וויבאלד אין מציאות שטייט דער פסוק ביי סוכות איז דאס א רמז אז סוכות איז דבר יום ביומו א עקסטערע זאך און יעדן טאג דארף מען זאגן עקסטער הלל. דאס איז א נושא פאר זיך טאקע וואס טאקע די פשט? וויאזוי איז היינט דא דער קדושה און דער מצב וואס מ'קען, קען זיין אז די חזל האבן פארשטאנען ולקחתם לכם ביום הראשון אז די תורה האט נישט מחייב געווען נאר ביום ראשון, אבער די חזל האבן פארשטאנען פאר א פשטות אז ס'איז שייך צו עס טון יעדן טאג און מ'טוט א מצוה מיט דעם. נאר אין צייטן פון בית המקדש איז געווען גענוג אז מ'מאכט עס אין בית המקדש. יעדן טאג האט געדארפט זיין שתהא לקיחה לכל אחד ואחד, א גאנצע וואך איז געווען גענוג אז מ'מאכט עס אין בית המקדש. אבער היינטיגע צייטן וואס ס'איז נישטא האבן טאקע די חזל פארשטאנען פאר א פשטות אז יעדער איינער דארף עס טאקע מאכן. מען זאגט זה קלי ואנוהו, זה קלי ואנוהו האט א עקסטערע קשר צו סוכות, ס'דא דריי פשטים אין זה קלי ואנוהו, ס'דא א פשט וואס רש"י זאגט אספר נאוה ושבחו לכל באי עולם, מפרסם זיין אלוקות אין די גאנצע וועלט. ס'איז דא א פשט ווי רש"י זאגט איך וויל אים בויען א שטוב, איך וויל אים בויען א וואוינונג, מ'וועט מאכן א בית המקדש. ס'איז דא א פשט התנאה לפניו במצוות. עקסטערע זאך אין לולב הגזול אין כאן המקום להאריך, על כל פנים האמער דריי פשטים אויף זה קלי ואנוהו. די אלע דריי פשטים איז נוגע צו סוכות. וואס סוכות פילט מען דעם אייבערשטן זה קלי ואנוהו. דא דער ענין פון התנאה לפניו במצוות וואס סוכות כאפט דאס א עקסטערע משמעות. סוכות איז מען משקיע אין סוכה מער פון אנדערע זאכן, כ'ווייס נישט פארוואס, אבער קען זיין וועגן אסאך זאכן, קען זיין ווייל סוכות איז תפארת און יעקב איז א ענין פון שיינקייט, סוכות איז הוד איז ווייטער א ענין פון שיינקייט. און מען זעט אז די תורה האט אויך מגלה געווען ביי די ביי די ארבעת המינים דער ענין פון הדר, זעט מען אז סוכות כאפט דער ענין פון התנאה לפניו במצוות כאפט מער. סוכות איז אהבת השם, שמחה. און אז ס'איז אהבת השם זוכט מען זיך נישט ארויסצודרייען, נאר ווי דער רבי קרעטשמער רבי פלעגט זאגן אז מען זוכט זיך אריינצודרייען. ווי ער זאגט אלמא יצחק, ס'איז נישט קיין תרי"ג בעיות, ס'איז תרי"ג מצוות. סוכות פילט מען די געשמאק פון דעם. דאס איז איין זאך פון זה קלי ואנוהו וואס איז נוגע סוכות. נאך א זאך, אספר נאה ושבחו לכל באי עולם. סוכות איז די ענין פון אהרן הכהן, קירוב רחוקים, הוד, ובזכות צאתי מביתי החוצה. מען גייט ארויס אין די גאנצע וועלט כאפן יעדן איינעם וואס האט נאר א שורש בקדושה צו מקרב זיין. און סוכות איז טאקע דער זה קלי ואנוהו מען בויט א שטוב פארן אייבערשטן, די סוכה דאס איז די שטוב פארן אייבערשטן, וואס בעצם איז דאס א הכנה אריינצוברענגען שפעטער שמיני עצרת ברענגט מען עס אריין אין שטוב, אבער דאס איז דער ענין פון סוכות פלטין של מלך וואס אידן קענען זיך נישט געזעגענען פון די סוכה, ער שרייבט דער אדרת א גאנצע זאך ווי ס'פאלט אים ווען ער דארף ארויסגיין פון סוכה, ער קומט נישט צו זיך, א איד דארף זיין צוגעבינדן צו די סוכה א גאנץ יאר. און דאס איז טאקע די אלע דריי זאכן, ווייל ווען אידן זיצן, ווען אידן זענען געווען אין בית המקדש האט עס משפיע געווען אויף די גאנצע וועלט, די אידן זיצן אין סוכה איז עס משפיע אויף זיך און אויף די אויף זיך א גאנץ יאר און אויף די גאנצע וועלט, אספר נאה ושבחו לכל באי עולם, רעדה אחוזתם שם חלקי יולדה. מיר זאגן אביסל אינעווייניג ווייטער אין פרשת האזיני וואס נוגע צום פשט און וואס טאקע נוגע צו סוכות אויכעט מ'וועט זען באלד. נאר איך מוז זאגן פארדעם נאך א נקודה וואס איך וויל שוין רעדן א גאנץ יום טוב און ס'מיר נישט אויסגעקומען צו רעדן, אמנם ס'איז נוגע צו די ערשטע טאג, אבער מ'דארף עס וויסן. נאך אסאך צו רעדן, זייער אסאך צו רעדן. אז די ענין וואס סתם חג מיינט מען סוכות, ווייל חג איז ראשי תיבות גמר חתימה, דאס איז די עיקר שמחה אז מען האט זוכה געווען יום כיפור צו די גמר חתימה טובה, קומט גייט אראפ א שטיין פון הארץ, און מען פילט א געוואלדיגע שמחה. פארוואס פארוואס איז דווקא לילה ראשונה חובה? די זעלבע זאך נטילת לולב איז דווקא ביום הראשון. און פארוואס לערנט מען עס ארויס דער ליל ט"ו דווקא פון פסח? און ווער ס'ווייסט אין טור אז דער ענין פון פסח דער ענין פון פסח איז אברהם אבינו. פסח איז אמונה, מסירת נפש, דער קרבן פסח, אמונה. ווי מיר שמועסן די ערשטע טאג פון סוכות איז אברהם אבינו דאס איז דער שמחה, מ'איז זוכה צו אמונה, ווי מיר שמועסן במידה מסוימת איז דאס דער שורש וואס דאס באגלייט אונז א גאנץ סוכות. ממילא אברהם אבינו האט מקרב געווען אידן צו אידישקייט, די אלע נשמות וואס האבן זיך געדרייט ביי אים זענען געווען כידוע לטווח ארוך זענען זיי געווען אידישע נשמות, ער האט זיי מקרב געווען בדרך הבעל שם, דאס איז די ענין פון קירוב רחוקים אויף א אופן פון חסד, אויף א אופן פון טעמו וראו כי טוב השם, דווקא אויף א אופן פון עבודת האכילה, אזוי ווי עס איז געווען אין בית המקדש מיט די ענין פון קרבנות, מיט עבודת האכילה. דווקא מיט דעם, דווקא מיט דעם אופן האט ער מקרב געווען. ער האט געפירט טיש און דארט האט ער געטיילט שיריים און אריינגעברענגט די קדושה, אריינגעברענגט די קדושה אין אידישע קינדער. ממילא א גאנצע וואך איז טאקע דער לישב בסוכה אויף אלע סארט אופנים. אוודאי מען דארף עסן ווייל חול המועד דארף מען סתם אזוי עסן, אבער מעיקר הדין וואלט מען זיך נישט געדארפט דווקא וואשן. אבער מען דארף זיין אין סוכה, די קאפ דארף זיין, מען דארף וואוינען אין סוכה אזוי ווי מען האט שוין גערעדט באריכות דער ענין פון סוכות. אבער די ערשטע נאכט וואס די בחינה פון אברהם איז דווקא איז ער זיך מחיוב צו וואשן דווקא, חוץ פון דעם וואס ער דארף זיך סתם אזוי וואשן ווייל ס'איז יום טוב, איז איז מצד און מצד דער מצוות סוכה דארף ער זיך דווקא וואשן, ווייל דער ענין וואס ס'דארף ווערן געטון מ'לערנט עס ארויס פון פסח וואס דאס איז אברהם, דער ענין וואס ס'ווערט וואס ס'דארף ווערן געטון דער ענין פון מסירות נפש פון אמונה פון אברהם אבינו קען נישט ווערן געטון נאר דורך עבודת האכילה. ווייל אזוי דאך מאכלות אסורות מטמטמים ליבו של אדם, איז אז ער עסט די הייליגע מאכלים א מאכל של מצוה דאס ברענגט אן דעם מענטש, דאס ברענגט אן דעם מענטש, דאס ברענגט אים אן צו די אמונה. און די זעלבע זאך איז ולקחתם לכם ביום הראשון, די ארבע מינים וואס דאס איז דער נשק, וואס דאס נעמט צאם אלע סארט אידן, דאס איז דער נקודה פון אברהם אבינו, וואס איז עין טובה, ער קוקט גוט אויף יעדן איינעם, איז דווקא ביום הראשון די נקודה פון אברהם אבינו, דעמאלטס בשורש איז נאר דעמאלטס דא די בחינה פון די ארבע מינים, דער נקודה קען נאר זיין, ס'זאל ווערן קענען געטון בשלימות איז נאר די ערשטע טאג, וואס די ערשטע טאג ווערט עס געטון בשלימות, אז מ'ווייסט אז יעדער איד איז ווערט, א איד וואס איז נאר א מאמין אין שלש עשרה עיקרים, סיי אין וואס א מצב ער איז, איז כל ישראל ועמך כולם צדיקים. אין בית המקדש האט מען עס געקענט זען יעדן טאג. אבער בעצם בשורש הדברים סתם אזוי איז מען נישט זוכה נאר נאר דעם ערשטן טאג. שפעטער, דאס איז ראשון לחשבון עוונות, שפעטער זעט מען עס שוין נישט. היינטיגע צייטן האבן זיך די חזל מתקן געווען זכר למקדש אז מען קען נישט קוקן אויף דעם צו מען האלט יא ביי דעם צו נישט, צו מען זעט עס יא צו נישט, מען דארף עס טון יעדן טאג. דער זיידע קאשויער רב רעדט דאך ארום באריכות פארוואס טאקע אין בית המקדש האט עס אויסגעפעלט יעדן טאג און סתם אזוי נישט, איז ער מסביר ווייל דער ענין, דאס אין כאן המקום להאריך מ'וועט דאך רעדן פון דעם, אבער דערווייל לאמיר זאגן אביסל ווייטער אינעווענדיג, דער אייבערשטער זאל העלפן מיט שמחה של מצוה אין פרשת האזינו. והנחל עליון גוים והפריד את בני אדם זאגט די תורה ווייטער יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. והנחל עליון גוים זאגט רשי כשהנחיל הקדוש ברוך הוא למלכותיו את חלק נחלתם דארף מען צולייגן זאגט רשי הציפם ושטפם מ'דארף דא צולייגן והנחל עליון גוים עליון דאס איז דער אייבישטער דער אייבישטער האט געמאכט פאר די גוים ירש'נען האט זיי געגעבן גרויסע פלעצער צו ירש'נען אבער עס האט נישט געהאלטן לאנג ועל שקר אינה רגליהם, וויבאלד זיי האבן זיך נישט אויפגעפירט ווי ס'דארף צו זיין, הציפם דאס איז געווען אין דעם דור ה, דער דור אנוש, איז געווען הציפם ושטפם. דא שטייט נישט ארויס וואס, אבער דארף מען צולייגן זאגט רשי הציפם ושטפם, ס'האט נישט לאנג אנגעהאלטן. והפריד את בני אדם גייט ארויף אויף דור הפלגה, דאס איז אלעס זכור ימות עולם בינו שנות דור ודור, אינטערעסיר זיך די היסטאריע, עסט הערן וואס איז געווען אין די וועלט. והפריד את בני אדם מיינט מען זאגט רשי כשהפיץ דור הפלגה. דער אמת איז. הציפם ושטפם גייט ארויף אויף דור אנוש, אבער ס'איז פשוט אז ס'גייט ארויף בעיקר אויכעט אויף דור המבול. בהפרידו בין הילדים גייט אויף דור הפלגה, כשהפיץ דור הפלגה היה בידו להעבירם מן העולם אזוי ווי ער האט געמאכט אין דור המבול, ולא עשה כן. פארוואס דור הפלגה האט ער נישט געמאכט אצל פארוואס האט זיי יא געלאזט לעבן פארוואס אלא יצב גבולות עמים האט זיי יא געלאזט לעבן קיימם ולא אבדן נאר געווען בהפרידו בין הילדים אבער אבער האט זיי איבערגעלאזט יצב גבולות עמים האט זיי איבערגעלאזט. אויף דעם זאגט ער פארוואס זאגט ער למספר בני ישראל בשביל מספר בני ישראל שעתידין לצאת מבני שם כדי ווייל ער האט געוויסט ס'דארף ארויסגיין בני שם פון זיי. וואס איז דער לשון אויף די בני שם למספר בני ישראל אויף דעם זאגט רש"י אפילו האט זיי איבערגעלאזט פארוואס האט ער עס געמאכט אויף זיבעציג פארוואס ביי דור הפלגה האט ער געמאכט אויף זיבעציג וואס איז דער ענין וואס ס'דארף זיין זיבעציג פעלקער זאגט רש"י למספר שבעים נפש של בני ישראל שירדו למצרים הציב גבולות עמים שבעים לשון ווייל ס'איז דא אין די קדושה איז דא א שורש וואס הייסט זיבעציג, עין פנים לתורה, זיבעציג משפחות פון אידן, זיבעציג סנהדרין, וואס יעדער איינער פון די סנהדרין האט א אנדערע חלק אין די תורה, יעדער איד געהערט צו א אנדערע משפחה, יעדער איד האט א אנדערע חלק אין די תורה, איז מילא דארף זיין דער זה לעומת זה דארף אויך זיין שבעים, וואס יעדער איינער האט, יעדער איינער האט א שורש איז יונק פון די אחוריים פון איינע פון די שבעים משפחות, פון איינע פון די זיבעציג חלקים פון די תורה. כי חלק השם עמו יעקב חבל נחלתו, די אידן זענען ממש כביכול א חלק פון אייבערשטן, וואס עס שטייט אין פסוק פארקערט חלקי השם אז כביכול דער אייבערשטער איז א חלק פון אונז, דאס איז בדרך משל בדרך חביבות, וואס פתחי לי וואס כביכול דער אייבערשטער זאגט אונז זענען זיין מאמע כביכול, זיין זאכן, דאס כביכול כביכול צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, אבער אוודאי באמת איז דאס פארקערט כי חלק השם עמו יעקב חבל נחלתו. למה כל זאת, פארוואס האט ער איבערגעלאזט די גאנצע וועלט? ווייל די אידן זענען געווען באהאלטן, צווישן זיי איז געווען די אידן, לפי שהיה חלקו כבוש ביניהם ועתיד לצאת, ומי חלקו עמו, ומי עמו, יעקב חבל נחלתו. והוא השלישי באבות המשולש בשלש זכיות, זכות אבי אבי וזכות אבי וזכות הרי ג' כחבל הזה שהוא עשוי בג' גדילים, ויהיו בניו עולה לנחלה ולו ישמעאל בן אברהם ולעשו בנו של יצחק. דער חלק השם עמו, אוודאי דאס הייבט זיך אן ביי אברהם, יצחק, אבער די עיקר איז ביי יעקב, וואס דארט איז שוין דא דער ענין פון לא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך אמר השם, פון יעצט וועט ער שוין זיין מעתה ועד עולם. פון דארט איז אוועקגעשטעלט א כלל ישראל וואס הייסט על שמו פון יעקב בני ישראל. ווייל דארט איז שוין דא די חזקה פון דריי, דארט איז שוין דא, אין יעקב איז שוין דא אברהם יצחק ויעקב. דערפאר פון אברהם האט נאך געקענט זיין א ישמעאל, פון יצחק האט נאך געקענט זיין א עשו, אבער יעקב וואס איז שוין לא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך, אמר השם מעתה ועד עולם איז שוין געווען מיטתו שלימה און כי לא ידח ממנו נדח לעולם ועד. ווי דער רב פלעגט נאכזאגן פון ר' משה לייב סאסובער, אז דער ענין פון כי לא ידח ממנו נדח שטעלט זיך אוועק דווקא ביי יעקב, ער האט געמאכט דער ענין פון בני ישראל אז יעדער איינער, די גאנצע זאך, ער האט זיי צוגעבינדן, אאספו ואגידה לכם, זאגט ער מלשון אגד, באחרית הימים עד סוף כל הדורות, בסופו של דבר וועלן זיי אלע צוריקקומען, ווער ס'האט עס געמאכט איז יעקב. א גאנצע אריכות אין דעם. אגידה לאלקי עולם אזמרה לאלקי יעקב. ממילא כי יעקב השם עמו יעקב חבל נחלתו, די אידן זענען א שטריק, דאס איז דער ענין ווי דער תניא איז מסביר דער ענין פון כרת אויכעט, ווייל די אידן זענען א שטריק, ביי א שטריק חס ושלום איז שייך דער ענין פון כרת. מ'האט גערעדט נעכטן באריכות אויכעט אין כאן המקום להאריך, וואס מ'דארף אלעמאל אויף דעם אכטונג געבן ס'זאל נישט ווערן אפגעהאקט חס ושלום די שטריק. ימצאהו בארץ מדבר, ווי האט דער אייבערשטער געטראפן די אידן? בארץ מדבר. ומצאת את לבבו נאמן לפניך איז דווקא אין די שוואכע זמנים, נישט ווען ס'גייט גוט. ווען ס'גייט נישט גוט דעמאלטס טרעפט דער אייבערשטער. מצאתי דוד עבדי ווי האט ער אים געטראפן? ווי האט ער זוכה געווען צו זיין משיח? בסדום. ימצאהו בארץ מדבר ובתוהו ליל ישימוני, דא וויל איך אנקומען די עיקר יסובבנו יבוננהו יצרנו כאיש עינינו. ימצאהו בארץ מדבר זאגט רש"י אותם מצא לו נאמנים בארץ מדבר שקיבלו עליהם תורתו ומלכותו בעילוי מה שלא עשו ישמעאל ויושבי הר שעיר שנאמר וזרח משעיר לבן ופיהם הפרען דעמאלטס ווען די גאנצע וועלט האט נישט געוואלט הערן פון קיין אידישקייט און די אידן האבן אויסגעשריגן נעשה ונשמע דעמאלטס האט זיי דער אייבערשטער געטראפן. זאגן די ספרים אין זמנים וואס די גאנצע וועלט איז פארפאלגט און ס'דא אפאר ערליכע אידן וואס האלטן זיך פעסט, איז א מורא'דיגע זאך וואס דעמאלטס איז מען זוכה צו גרויסע זאכן. ובתוהו יליל ישימון, זאגט רש"י, ארץ ציה ושממה, ס'איז תוהו ס'איז פוסט און ליידיג, יליל מ'הערט קלאגן, ס'איז תוהו מיט ישימון איז ביידע לשונות פון פוסט און ליידיג. אבער וואס הערט מען יא דארט? מען הערט קלאגן פון תנינים מבנות יענה, מקום ילילת תנינים מבנות יענה, דאס הייסט ובתוהו יליל ישימון. אף שם נמשכו אחר אמונה. אפילו דארט וואס א נארמאלער מענטש גיי רעד מיט אים אמונה, לכאורה זעט מען גארנישט, אבער די אידן זענען אף שם. ולא אמרו למשה היאך נצא למדברות מקום ציה ושממה, כענין שנאמר לכתך אחרי במדבר. איז דעמאלטס האבן די אידן זוכה געווען יסובבנו דער אייבערשטער האט זיי ארום גענומען, מען האט זוכה געווען צו די חסד פון אייבערשטן. וואס די חסד באגלייט אונז לעולם ועד. זאגט רש"י שם סובבם והקיפם בעננים, וסובבם בדגלים דאס אזוי ווי דער תרגום זאגט, וסובבם בדגלים לארבע רוחות, און נאך א זאך, וסובבם בתחתית ההר שכפה עליהם כגיגית. ס'דא א ענין פון אור המקיף איז דא דריי סארט בחינות פון יסובבנהו, איינס אז מ'האט זוכה געווען צו די ענני הכבוד, דאס איז די בחינה פון סוכות, יסובבנו. און דאס איז יעדע יאר שבועות איז מען מקבל די תורה, און פאר דעם באקומט מען שפעטער א סוכות יסובבנו. נאך א זאך איז דא, די זעלבע זאך דער סובבם בתחתית ההר שכפה עליהם כגיגית, דאס איז אין די זמנים וואס ס'גייט נישט אזוי כפה עליהם הר כגיגית איז דאס אויך א בחינה פון סובבם, אבער שפעטער באקומט מען אויף דעם דער גרויסער ענן הכבוד שם סובבם והקיפם בעננים. אבער יעצט ברענגט רש"י דער פשט פון תרגום אויכעט אז ס'איז דא לכאורה יסובבנו איז א בחינה פון אור המקיף, אבער דער תרגום טייטשט פארקערט, און רש"י לייגט דא אריין דער פשט פון תרגום אויכעט, אז פארקערט יסובבנו מיינט מען א אור פנימי, אז אונז נעמען ארום דעם אייבערשטן כביכול, דאס איז די בחינה פון די תורה וואס איז א אור פנימי, וואס איז אויך א בחינה פון איז א בחינה פון יסובבנו, דאס איז פארקערט, וסובבם בדגלים לארבע רוחות, אז די שכינה איז געווען אינמיטן, און די אידן זענען געווען ארום די שכינה. האבן די אידן זוכה געווען צו די מצוות וואס דאס איז אור המקיף, און מ'האט זוכה געווען צו די תורה וואס דאס איז כביכול, ס'איז דאס א בחינה פון אור פנימי. יסובבנו שם בתורה ובינה, יבוננהו שם בתורה ובינה, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה, וואס די תורה דארף מען לערנען, בינה איז שייך נאר אויף די תורה, מ'דארף זיך מוטשען צו עס קענען פארשטיין, האט אונז דער אייבערשטער געגעבן די תורה. דער אמת איז ס'האט א קשר צו סוכות אויכעט יסובבנו וואס דער אייבערשטער נעמט אונז ארום, כי כביכול סוכה כידוע די בחינה פון בינה אימא עילאה, דערפאר אין הדינים נמתקים אלא בשרשם, סוכות איז די בחינה פון שרשם, איז סוכות ווערט די גרעסטע המתקה. און ממילא איז יסובבנו איז פשט אז מיר שמועסן אז סוכות איז א בחינה פון בינה, יסובבנו איז יבוננהו, סוכות איז מסוגל צו זוכה זיין צו פארשטיין די תורה, און מיט טאקע צו די בחינה פון בינה, צו די בחינה פון תשובה מאהבה. יצרנו, דער סוכות ברענגט שמירה אויף א גאנץ יאר, יצרנו מנחש שרף ועקרב ומן העכו"ם, כי אישון עינו הוא השחור שבעין, דער שווארץ דער שווארץ פון די אויג ווערט אנגערופן אישון עינו, פון דארט גייט ארויס די לעכטיגקייט, שהמאור יוצא ממנו. ואונקלוס תרגם. ימצאהו, נישט אזוי ווי מיר האבן מסביר געווען ומצאת לבבי נאמן לפניך, נאר זאגט ער ספק צרכיהם, אז דער אייבערשטער געבט פרנסה, דאס איז אויך ביי דעם איז אויך שייך די ווארט ימצאהו, יספיקהו כל צרכו במדבר, כמו טרעפט מען ומצא להם לא ימצא לנו אור, דאס מיינט מען דער ענין פון פרנסה. יסובבנו טייטשט דער תרגום אשרינון סחור סחור לשכינתיה, אוהל מועד באמצע, וארבע דגלים לארבע רוחות, טייטשט ער אויס די בחינה ווי מיר שמועסן פון דער אור פנימי. כנשר יאיר קנו שמועסן מיר דא אויכעט איז ווייטער דער ענין פון סוכות איז דער ענין פון כנשר יאיר קנו. דער לשון זאגט מען ביי עטיפת הטלית אויכעט וואס ביידע די בחינה פון אור המקיף אלע מצוות אור המקיף אבער ביי די מצוות פון סוכה מיט טלית מקווה ארץ ישראל איז דאס אפיציעל כנשר מען זאגט עס אויכעט ביי די סוכה און אויכעט ביי די עטיפת הטלית כנשר יאיר קנו על גוזליו וירחף יפרוס כנפיו יקחהו דער אייבערשטער לייגט די חסד אויף אונז. ישאהו על אברתו, כנשר יאיר קנו, וואס איז דער משל פון א נשר? זאגט רש"י נוהגם ברחמים ובחמלה, כנשר הזה וואס ער איז א רחמני על בניו, א עורב איז פארקערט אבער א נשר איז א רחמני, וואס ווי ווייזט זיך אויס רחמנות? אז ואינו נכנס לקנו פתאום, אזוי ווי די הלכה איז אז מ'טאר נישט, עד שהוא מקשקש ומטרף על בניו בכנפיו בין אילן לאילן בין שוכב לחברתו כדי שיראו בניו זאל זיך אויפוועקן, ויהא בהם כח לקבלו. די גרויסע זאכן אבער מ'דארף אנגרייטן דעם מענטש. אז ס'קומט פלוצלינג איז דאס נישט גוט, און דער נשר האט שכל ער ווייסט ווי צו אויפצווועקן די קינדער לאט לאט. ממילא אזוי האט דער אייבערשטער אויך געמאכט די אתחלתא דגאולה די גאולה שלימה און אזוי געווען דעמאלטס אויכעט און אזוי איז די גאולה אין גאלתי אז ס'גייט אלעס לאט לאט כנשר יאיר קנו. מיר שמועסן דער ענין פון ארץ ישראל איז אויכעט אזוי אז ס'גייט לאט לאט. יא כנשר יאיר קנו מיינט מען ער וועקט אויף זיין קן מיינט מען ער וועקט אויף זיינע קינדער. יעורר בניו, על גוזליו וירחף דאס איז נאך א זאך, אז אפילו ווען ער קומט שוין אן איז אויכעט מאכט ער עס נישט אויף א אופן ס'זאל זיין שווער, פון צו גרויס פחד עס זאל דאך זיין שווער, ער נעמט אראפ די פחד אז ס'זאל זיין געשמאק, אינו מכביד עצמו עליהם, אלא מחופף נוגע ואינו נוגע, אף הקדוש ברוך הוא זאגט ער שטייט אין פסוק שקי לא ימצאוני סגי כח, ער מאכט נישט שווער, ער קומט נישט ווייזן כח, ער מאכט עס געשמאק. ווי זעהט מען עס? זאגט ער כשבא ליתן תורה לא נגלה עליהם ברוח אחת ס'איז נישט געקומען פון איין ווינקל אלא מארבע רוחות שנאמר השם מסיני בא וזרח מסעיר עולמו הופיע מהר פארן רצון מריבת קודש וכמה מתימן יבוא איז רוח ווי ס'קומט פון פיר זייטן. דאס איז גרויסע סודות און מיר האבן נישט קיין השגה, אבער אזוי זאגט דער רש"י, דאס אז ער איז געקומען פון אלע פיר זייטן איז דאס הייסט אז אינו מכביד עצמו עליהם, דאס מאכט אז ס'זאל זיין געשמאק מ'זאל עס קענען פארנעמען און ס'זאל זיין געשמאק, דאס איז די סודות אין די אלע זאכן. ס'קען זיין דער בארדיטשובער איז מסביר אז פארוואס האט דער אייבישטער געדארפט גיין צו די גוים קודם? ער האט דאך געוואוסט זייער גוט אז די גוים וועלן עס נישט וועלן אננעמען. און ער איז געגאנגען צו די מלאכים, ער האט דאך געוואוסט. נאר זאגט ער אזוי, זאגט ער די גוים האבן געזאגט זיי ווילן נישט וועגן לא תרצח וועגן דאס, אבער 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 אנדערע זאכן ווילן זיי יא. און די זעלבע זאך די מלאכים, שפעטער האט דער אייבישטער געברענגט די אלע די אלע רצונות פון די מלאכים, און להבדיל די רצונות פון די גוים האט דער אייבישטער געברענגט פאר אונז. דעם האב איך מסביר געווען עליונים ששו ותחתונים עלזו דא די רצונות האט דער אייבישטער אויך געברענגט פאר אונז, איז ממילא איז זייער גוט איז געווארן תורה קלה מאוד נסתלא, ווייל חוץ פון די אייגענע רצון האט מען חוץ פון דעם האט מען נאך באקומען די רצונות פון די מלאכים מיט די גוים אויך. דאס איז פשט אז דער אייבישטער מאכט עס געשמאק, אז ס'איז געקומען צוביסלעכווייז מער באריכות, אביסל פון דא אביסל פון דארט, איז ווערט עס מיט א אופן פון געשמאק. קען זיין אז דאס אז דאס אקעי אקעי דאס דארף נאך פארשטיין דער רש"י. יפרוס כנפיו ויקחהו כש וואס מאכט דער נשר? כשבא ליטלם ממקום למקום אינו נוטלם ברגליו כשאר העופות, לפי ששאר העופות יראים מן הנשר שמגביה לעוף ופורח עליהם, לפיכך נוטלם ברגליו מפני הנשר, אבל הנשר אינו ירא אלא מן החץ לפיכך נוטלם על כנפיו. אמר, אומר מוטב שיכנס החץ בי וליכנס בבני, אף הקדוש ברוך הוא ואשא אתכם על כנפי נשרים כשנסעו מצרים אחריהם השיגום על הים, היו זורקים בהם חצים ואבנים בלי סתרות מיד ויסע מלאך אלקים במחנה מצרים. אז ווי האט דער אייבערשטער געהאלטן די אידן אזוי ווי א נשר על עברתו כביכול אויף די כביכול אויף די פליגלעך. וואס דער אייבערשטער האט געזאגט כביכול מוטב יכנס החץ בי, כביכול וואס איז דען שייך אזא זאך? נאר דער אמת איז האט מען שוין מסביר געווען אז ווען אידן טוען מצוות פאר מען האט תשובה געטון, אזוי ווי דער יציאת מצרים איז געווען שלא על הסדר, איז עס דאך מסוכן, ווייל חס ושלום די מצוות גייט פאר די סטרא אחרא, איז כביכול אמאל מיט די מצוות מאכט מען צער פארן אייבערשטן, אבער דער אייבערשטער איז מוכן צו ליידן וועגן לטובת די אידן, ווייל דער אייבערשטער ווייסט אז די מציאות איז בסופו של דבר איז המרה שבו מחזירנו למוטב, אפילו בינתיים גייט עס חס ושלום ערגעץ אנדערש, דער אייבערשטער איז מוכן צו ליידן. מ'וועט ענדיגן מיט דעם השם בדד ינחנו וינומו אין נכר, די אידן האבן נישט קיין שרים, זיי האבן גארנישט, דער אייבערשטער איז דער שר, דער אייבערשטער אליין פירט זיי, מען דארף גיין פונה זיין ישירות צום אייבערשטן, וינומו אין נכר. זאגט רש"י השם בדד ובטח, בדד ברענגט רש"י א ענין פון בטח, א ענין פון בטחון. ווען א מענטש איז שוואך ביי זיך נעמט ער מיט זיך הילף פון נאך מענטשן, אבער א מענטש איז שטארק ביי זיך גייט ער אליין. ובדד ברענגט ארויס דער ענין פון בטחון, דער אייבערשטער האט געגעבן צו אידן צו פילן פאר די אידן א ענין פון בטחון אז זיי דארפן נישט מורא האבן פון גארנישט. בדד ובטח נהגו במדבר. וינומו אין נכר לא היה כח זאגט רש"י באחד מכל איי העכו"ם להראות כוחו להילחם בם. ורבותינו דרשו על העתיד. וכן תרגם אונקלוס, ואני אומר רש"י זאגט אז מ'מוז זאגן אויפן עבר אויכעט, אזוי ווי ווייל רש"י זאגט דברי תוכחה הם להאיר השמים וארץ, ותהא השירה להם לעת שסופם לפקוד, ולא זכרו ראשונים שעשו להם ולא הנולדות שעתיד לעשות להם, לפיכך צריך ליישב הדבר לכאן ולכאן, וכל הענין מוסב על זכור ימות עולם בינו שנות דור ודור, כן עשו להם וכן עתיד לעשות כל זה עולם לזכור. די שירת האזינו מוז מען זאגן אז ס'איז דברי תוכחה. ווי מ'האט מסביר געווען דברי תוכחה מוז מען זאגן אז לעולם האסטו געדארפט האבן הכרת הטוב. אבער אפילו דו האסט נישט הכרת הטוב, אבער כאטש טראכט אויפן עתיד אז ס'לוינט נישט צו זינדיגן, און האסט דאס אויך נישט געטראכט. מוז מען כסדר זאגן אז ס'גייט אויכעט אויפן עתיד, אבער ס'איז נישט גענוג אויפן עתיד, מען מוז זאגן אויפן עבר אויכעט. ממילא מוז מען עס טייטשן אויכעט אויפן עבר, אויכעט אויפן עתיד. כ'וועל ענדיגן מיט דעם וואס איז נוגע צו די הייליגע זמנים. אז די הייליגע די גאנ די פסוקים דא וואו מ'האט גערעדט כי חלק השם עמו די אלע זאכן איז אלעס מרמז אויף סוכות. השם בדד ינחנו איז שוין א דרגה העכער שמחת תורה יחידה שלים וואס דארט זאגן די חזל לאזט מען נישט אריין די גוים דארט השם בדד ינחנו. אבער באמת איז במידה מסוימת איז דאס.